Baba z Ameryki. Przykrodziła się już czasu z Ameryki jedna baba do Francji i uzdała, że w tym Paryżu zabawi się teroski jak 100 diosków. Wlazła do taksy, pyta taksiorza, kaj sam je najbardziej rozrywkowy szynk. Ten istny rzekł, że chętnie ją do takiego szynku zakludzi. Ona ino się spytała, jeśli to jest richtig ci najlepszy szynk, kaj mogłaby się ona festelnie zabawić. Taksiorz odrzeknął, i że wszystkie paryskie babeczki tam jeżdżą. Nawet tym szynku nic osobliwego, szynk faz maluśkobina, poraż potlawych tiszów, ale od 100 pieronów babów. Wszystkie po lekusiu szluchają te swoje drinki i na coś ich czekają. Po paru godzinach ta Amerykanka 100 pierońsko zecniono uzdała i że wylazuje. W tym łokamżyku na bina wylazuje przepowiadacz i głośno ogłoszą numer, który sam Zarowski pokorze niejaki Pepe. Wszystkie babeczki srywają się równe szłapy, gzują na ta bina, ta Amerykanka też tam po lekuśku lezie na bina wylazuje lichy, wyszurzały szpiterlok ze kalnymi ślepioma ze stołeckim we gości. Łozligają się oklaski, robi się no festelnie głośno. Tamta przybytno ta Amerykanka zaziro kuko z podełba. Ten istny na binie stołecek wyciąga ze kabzy łożek, taki walnus, kładzie ci go na stołku, wyciąga z galot swojego ciulika, przymierza się tym ciulikiem ku niemu i wali w niego takim szlagiem karate. Ten łożek łospyrsknął się na blank drobne kąski, baba je ci mocka ocałbowano. Wrócą za tym do domu, sprawia to wszystko znajomym. Śledziało można ze 30 lat i na ataisto uzda sobie zajść jeszcze raz, obejrzeć ten numer, ten kunsztik. Jedzie do tego Paryża, wlazuje do tego szynku i czeko. Wylazuje przepowiadać i już zapowiada tego Pepe. Baba zadziwano, bo jakoś to, przecież to nie ma możebne, co by to był ten sam Fritz. Musiałby być festelnie zwiekowany, no ale czeko i widzi. Tego samego hopa, ten sam stołek, tela co ino hop w gracy dzierży kołku z nóż. Ten istny bajsluje ten sam numer ze kokosem, idzie za kulisa. Baba nie wstrzymuje, lajstwa se kwiotki, flaszka szmekny gorzołek gzuje na zadek tej biny. Tam trefio się z tym Pepe i fezło całbowano pyto. Panoczku, a jak wyście to zrobili? Joch sam była 30 lat temu nazad i wyście panoczku otrzaskali walnusy, normalne orzechy, a teroski ten srogi kołko z nóż. Wiele lat żeście to trajnowali i jak oni panoczku to robią? No, prawdą pytaniom nie było szluz. Moja roztomiło paniczka. Owo z pewnikiem już też nie te oczy, prawda? Eugen z Pnioków.